ketemu lagi. Nah, kita sekarang mau unboxing. Coba lihat kardusnya, apa yang ada di dalam kardusnya. A-nya sini ya, buka. Ya, dibuka kardusnya. Mari kita buka guys, isinya apa? Mobil remote rock climbing. Ya, ini ada batu casnya sama chargernya. Ini iya mobilnya. Buka teman-teman. Ini dia. Ini remote-nya, modelnya kayak gini ya, remote-nya model pistol. Pistol ya. Iya, pistolnya remote-nya. Dipotong. Ini mobilnya guys. Wow. Iya. Tes dulu ya. Mundur lah. Ininya maju ke sana. Ini ke sini. Nih. Cek. Nah, hop. Lagi. Hai, salam. Iya. Halo guys, kita mobil baru. Dedek Mau dicobain mobil barunya Dedek. mau dicobain mobil barunya Dedek. Bye. Ya. Ini mobilnya jenis rock climbing car. Mari kita buka mobilnya. Kita buka. Kita buka guys. Oke. Mari kita buka guys. Nah, ini dia mobilnya. Mobil trail. Ini ada chargernya. Kayaknya batunya satu ya, bukan batu 3. Kabel charger. Ya, cobain. Ini lepas. Mundur. Hop. Gampang kan? Udah, matiin. Kalau mau beli mobil kayak aku, Mau beli mobil kayak aku, belinya di sini aja. ini di sini aja. Oke, teman-teman. Oke teman-teman. Terima kasih.